Ay, asino kayo, ma'am? Naimbaga bigat yu ama. Da kayo ka din ni ama paeng? Ay, huwag. Siyak nga agpaisaw. Anya ti, maipaay ko kada kayo. Mabalin ti dumanon di tabalayo ama. Adda nga min napatag na ibaga kada kayo. Ay, babae naklak kumaamang paunag kada kayaw. Kas makita yaw, ti kinanumaw kun kinabasit ti balay may. Saan ama ikare ti nano mo apagtangan mi asang bayan iti kas kada kayo alangat ti baknang. Ay, saan kayo amadanagan, Mang Paeng? Saan amata pobre ni Rona? Adda ka di papananyo ama? Ay, adala ko magatangag iti tiyangay. Ang uray madamdaman taon, ma'am. Dumanon kayaw. Rona, si kalaangan ti dumanon tapno makapagsarita kayo anaimbag kini Mang Paeng. Urayan ka iti kotsen. Siyak ni Rona ama paeng. Nasingad agayam ko day ti Laura. Kana kanyo gayam? Ubing pay ni Angela, edi matay day di Laura. Angela ko na yo? Gapo iti dayta. Napanunot ko nga iawid laangan ni Angela dito Ilukaws. Nagkariak iti day di Laura ajak baybayan ni Angela. Inkarigatak a pinagadal. Apa inakas ti marikliknak? Mabalin ka di kita tiladawan ni Angela? No, adda? Iso day tanay kwadro aladawan anakasabi iti didaing ma'am. Ni Angela magpais. Ni Angela ti anak ko. Anya ti kunam balason ko? Ama paeng. Siyak ti pudno nga ina ni Angela. Ipadawat ko iti day di Laura. Kaputa mabuti nga kini amamuan da kiti tatakal ko anaga nakakabalasang. Kalpasan na pinanawan na tinobyok. Diyos aman na nga asay. Naiturid mo nga impadawat ti bukod mo adara. Agriringin ti cellphone ni Sir Milandro. Sapay ko ma, tapalubusan na ka. Uray inton malamlaang ajak ag trabaho. Angela, nakawag ka man. Kumusta di panagadal mo? Day tati imawagak kada kayo sir. No mabalin, asa anak kumapay laang mga pisina inton malam. Ado nga mintinaskan nga asikaswak dito ipagadalan. Awan problema iti dayta. Mawatak. Agyaman ak sir. Nasayaat kayo at talaga kanya. Basta sika, awan tisang kanya. Ngayon sayang, at kung mapapananda kalpasan di trabaho ta. Inton maminsan laangan sir. Bye. At tamatlaw ko kini Sir Milandro. Kasla adda sa bali at panggap na kanya. Manipod itay nakasangpatak dito'y balay. Agtibtib payo ak. Diyak matarin na gitilwak. Ni kaya manghila di anak ko. Isumat lang idita mo ka makita. Sa bali tinariknak para kan kwa na. Maaklon nak nga ta. Nga inana ha. Papakawan nak nga ta. Iti pa nang ipadawat ko iti kan kwa na. Kasano ama akot ni Milandro ti amin. Panawanan, tapno ipundok kan kwa natin palimod ko. Nasapa ka nakasangpat, tadyak ng opisina itay malim lolo. Ado nga minti na si Kaso kini pagadalan. Ay, apaw. Apay lolo, apay akas tati, panang mingming yu kanya.
Imay dito'y balay ni Rona. Ha? Ni Mami Rona? Di asawa ni Sir Melandro? Oh, kasano ang natuntunan na dito'y balay? Ay, kwa, apaw. Ada ka na napatag nga ibaganakan ka. Agsublinto ka na. Ang pingat ang nervyos ang mata. Imay kayo kano kini Lola Carmela dito'y balay itay bigat, Mami Rona. Naibata, natuntunan nyo dito'y balay. Pasensya kayo iti, kinano mo ti pagtangan mi kini Lolo Paeng. Ako, Angela. Apay nga, agsangsangit kayo. Ada ka di problema yo? Nagsubang kayo kadi kini Sir Melandro? Diya ka muna. Kasanong erukik nga ibagada ito eh. Pakawanan na ko ba? Ha? Saan kayo ang maawatan? Apay nga, pagpakawan kayo kanyak. Awan ti amok abasol yu kanyak. Ama Paeng, saan nyo ka di ngayon bagakan ko na? Kwa, Rona. Jak amaw, no, kasanaw nga ibagakin ni Angela. Nasaysayaat, no, da kayo matlati agsarita. Diyak maawatan? Tinasayaat. Panhawan kayo pa ay. Tapno, makapagsarita kayo ana impag. Makaturog at paikitay. Ulitak, pakawanan na ko ba, Angela? Magbababawi ako no apay anaramit ko kan kanay jay. Anak ko. Anak da? Tuhan, nasinga na gayam ko na di Laura, nariingam nga inam. Ngam siyak, tipudpundo nga inam. Saan? Danggan na ko ba? Nagbutay nga hindi nga nga nakabalasan. Tama nga nalaksinan na itinanakal ko. Isuwin padawat ka, itinay ni Laura. Saan apod na dayta? Apay anay terudyo nga inaramid dayta kanyak. Kagurgura kayo! Anak ko, saan ka ama bagalaw? Saan nagkawagan iti anak? Saan kayo abing-bigan nga ina? Nasaysayat lang ko man no saan kayo hanamam mo? Angela, pagkawanan na ako. Aturak na kitipindot ko. Ipatan ka! Ang ko ka sa pulan ti arako niyo! Angela, anak ko. Lagi-lagi pa niyo! Saan kayo ang mapakawan? Awan kaisis kanyo nga ina! Kantay tuyin ti maudi apa nagpakita yung kanyak! Itay pahingur-uraik ni Josabel. Mailiw ako na. Ngam, anya di ko na. Saan ang makumay? Mapankusukunan? Ngam, anya di jay. Maululaw kan nakapsut ka na. Ni, kaya't nakadiasawan. Agdadagsunan? Oh, agyaman na ka. Kamaudyanan na. May sa akong mama. Matungpal tumot lang ang tinapayak nginat arapahap ko. Oray sina ko ni Rona. Kadinton mawaswas di kasarmi. Ikasar ko ni Josabel. Awan matlat siya pinakababay. Gamad na parikot ko. Awagak ni Virgie. Kaskin Josabel. Adon tinaitil ko akwartakin kwa na. Akasukat ti panangipa aita. Iti pagragsakak. Kang runaan ti amin.
ti panangipaay da kanyak iti anak. Danitengan ti Rabi siririin ka pa'y laang, Rona. Nakasubli ka kanimat laang iti balay da mangpaeng itay. Wen, Mami. Nagsakit. Nadagsan ti marunong ko. Saan nakamaawat nga inana? At niya, Kagurkuran ako. Kasli talang ang makarignaag ni nalaos sa panagbabawi. Kapoy dinaramit ko ini. Awan at talaga ti umuna ababawi. Kapunta nagsasaam ti ibunga na. saan ka amaawanan itinamnama? Aramidam amin apamuspusan. Tapno may parignam ti panagayat mo kenkwana. Saan na ka na nakayat ang makita? Kurang langan nga ilurudnak nga inana. Isa na sa isayat langan na matayag. Tawad sirsirbig nga ina. Pangasim, agpanunot ka na imbag. Saan ka nga agaramid iti dagas iti bagim? May sabay ang problema ni Melandro. Nung kasano nga ibagagkan ko ang ati amin. Panawunan nga ipunong kinimelandro. Nga adda anak mo iti kinabalasang mo, Rona. Oh, di kamot mga anan. Ay, pasensyakan daing laang ti sidaan ta. Lolo? Sang sangit ka manan. Ay, lumlumtag lang nga ruda dagiti matam. Saan kan samet ang nakaturog? Nakanagransak tayo di, Lolo pa eh. Uray kasano ti kinakurapay ti panagbiagta. Nuapay anag parang pailang ti inak. Apo, saan ka di? Arumbang amaragsakan ka? Ta naamamom ti inam. Masansan iday nga ibagbagam. Ano, apay asaan ta na baknang? Tapno, saan ta ko mga agrigrigat? Saan ko akasapulan ti kinabartang nangagasawa, Lolo? Agit katakpay kiti niti trabaho. At kumita aklaangan iti sabali a panggadan. Anya? Nagpatpat ng gawan ka dito'y balay. Italat isa sangpet mo, Melandro. Sila nabartek pa lang ti panagrik na kiti bagik. Saan ka mabaling nga itantan ti panangipudnok kan kay ti dayto abanak ka? Nasaraka kung ti anak ko iti kinabalasan ko. Anya ti kunan? Sige, Melandro. Kabilin nak. Ako makamang tong papanyak. Kaputan na dagsan ti basol ko. Amok! Amok! Idi pela damo arabita. Inururay kang agpudno. Ita, ipudnom nga ada anak mo ti kinabalasan mo. San ka amapakawan? Numano atawin ang nagdindin nata. Ngam saan nakanik ka ni anak. Ita, kasta ti pudnom kanya. Dahil ti bagaking ka. Saan nakpailang ka sa salita? Kan manipod itangal daw. Saan mo anam na maan asang patangga? Awan ti mabalin ko lukas na ti pangitin mo. Gipsapay la ko ba? Tasaan mo to pagbabawian da ito'y. Agbabawi ak no apay ngayon kasar ka? San ka ngay ayatan, Rona? Ako ka nagbasulat. Gamagnanayan ka di. Amado saag. Ngam na dahi tati pakaragsakan. Sige. Agpapaskay ti sa bali a babae. Ngam pangasim. Saan mo ngay ramraman ni Angela? Kab umingan ni Angela. Sigurado ang maipayan na kiti anak. Kanalakal lang ang maalak tapnoan mo. Dahi tati pagarupem. Nga may bagakan ka. Siyak ti kang runaan na makalaban mo. Diyak ipalo mo sa mapasama kiti anak ko ti panakailawaan ko hindi ti malanggon taway alalaki eh. Ano ti kunam? Anak mo niyang hila? Wan! Natuntun ako ti pagnanaidandakan ama paeng. Ni Angela ti anak ko iti kinabalasan ko. Mayroon napay nga. Kagura ko niyang hila. Isot pagikarwak. Aniya? Dahi tati saan mo nga aramidan, Melandro. Nawaya ka amang dudog itiriknak.
Ngamsaan mo kay ramraban ni Angela? Inawagan kay tayo asan ka na sumbrag dito opisina. Apay nga dak. Nasakit pa lang ti ulo. Ang mga nusumling ti panagkitak kita niya pa ti maramit ko kang ka. Sir Melandro, nabayagan anaglaw ko. Nga da sa bali apang panggapom kanya. Ngun saan kang agbalik. Gaputagi katakon. Uray saan ka kumana nagparang. Takagurkura ka na. Gaputa si ka ti anak ti asawak iti kinabalasan na. Tiyak nagayatan ti pan na kay tao. Kung saan ko amaklon ti asawa yung inak. At dapay asaan kayo amaklon nga agsyuman kanyak. Saan ko maakas day ti kinasabrak ti panakisaritam kini Melandro, apaw. Nagparang kangawan babaeng mau. Ladingita, lolo paeng. Naguguran tiriknak. Gapot ti gurak iti anak anang ipadawat kanyak. Kanamok. Nga da sa bali apang panggapan ni Sir Melandro kanyak. Apaw. Uray, tadandanin malpas da ito yung semestre, lolo. Agsar din agtupay lang agadal. Agbero kak iti sa bali at trabaho. Diyaman na klaon ay, attorney. Juan, agkikita tayo inton madamdama. Nalabasa kong dadya balay. Kat nakita, napintas ti location na. Kaya't ko lang makita ti uneg na. Juan, attorney. O sige, bye. Pasensya ka, no itaak lang ang makagten, Rona. Ay, na-traffic ka. Kalkalpas wala nagsarita ka ni attorney. Mabaling inton lawas na. Umakara ko ni tigatangag abalay. Anya ka ti daytoya na mapaspasamag ka na kayong agasawa. Talon nga haldaw asana si Mangpet iti balay. Papapasan na iti naduma-duma a klase ti babae a pakidendenaanan. Nadamag ko. Masikog ka nun di may sa babae na ni Josabel. Josabel. Amamok day jay. No kaano lang ang anakitak nga adakadwa na alalaki. Ah? Saan ani Melandro? Makamon iti biyag na. Well, makaamon ti asawa kiti biyag na. Gapulaan tadyak na ikan iti anak. Kasjayan ti ramidan na. Akwag! Basol ko no apa edyak ibagbagakan kwa na nga ada anak ko iti kinabalasan. Nagbidutak iti panangilimat ko. Tanan lang namat kaya. Sa bagay, nagbalinag mat amaag iti kasjayan nga naramit ko. Imposible mat ngamin ti lalaki hadi na madlaw asaan kaya man na birhen. Ti agbalin nga asawa na. No naganakan day ta abalasa. Ti kotse ni Melandro. Kunak no saan ang mapanunot ti agkawid dito eh. Nasakit tinakam ko. Mapanawak tayo ti abatay. Numano at tawon na nagbalin niya umok ti ayan-ayat ni kini Melandro iti. Idi naragsak pa iti panagdantin nani. Ngamgapula iti kaawan ti anak ni. In pa nagpaliyo. Anya ti kata sa unday doon? Nakagatang ako niti balay nga umakara ki Melandro. Iso anawayakan amay sangpet iti babae ang makaitod kan ka iti anak kasapsapulan. Nagawid akbito it balay. Tamang ngalak iti kawas ko. Sino? Hello? Anya ti kunam? Si Murutan ni Josabel iti lalaki ang nakasikog ken kuana. Masigurado maasa na siya ti amatisikog na. Oh, sana kabaog. Mawatan! Salbag. Oh, apay akas na ti panangkita pa niya kron. Iso nga ibagbagam ngagpadoktorak tapag parparanganak amay sa abaog. Gaputad dagayam anak mo iti kinabalasang mo. Uston, Melandro. Waya-waya antat ti biyak ta. Magugura ng ti pusok gapot kinariribok ti panagbiag. Tinariribok ka pa nagdanata. Isagim matang ako ni ti bukod ko abalay. Sige! Agdadahal ka kaya iti alikaman dito'y balay.
Kasi ti panagdadal mo iti sa sagrado akal la isata. Pumano ka na. Ang mga no sa anak ang makapagtepal ka tanya ti maramid kuking ka. Wan milado. Dahito yung ti maudi apan nakakitam kanyak. Awanan ti nasayata pagtungpalan ta manipod ini saan ta madaan iti anak. Tsakon narik na ti panagayat mo kanyak. Sige, pumano kan. Rumbang kanya kasto ti pagtungpalan ta Milandro. Agpadataan ang basol. Narasihag. Ngam naruk-rukup kapay kayam. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo. Di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Mag-iso lang ti kinalawat ti nagatang mo abalay, Rona. Kompleto matgayam talikaman. Sakbay ngay makarak dito ginatang ko balay. Naka-order akong kadagiti alikaman. Naibaglakit din. Tarabi iman ng tityote kiti ospital. Jak unay marik na ti kinagmay maysak. Malagip ko gayam. Saan kayo kadina nagkita kini Angela? Kanayon anila ang ama paing ti madandanon ko iti ayanda. Iranranta na ti mangliklik kanyak. Aganos ka. Tinapatag. Saan kang agliway ti panangipariknam ti panangipatag mo kini Angela? Diyak manin magawitan ti panagarubos na kitilwa. Nabibinangan tirik na kiti sa manipod na amwak. Ani mami ron at ipundo ka ina. Apay ana iturod na kapinaybaya. Anya ti klase na nga ina. Lumarik na kiti, tinakaroon na pa nagrigrigat may kinilolo pa eh. Damdamaga ko ana. No apay asaan kami abak na. Baknang ipod no nga ina. Saan ko apagtatakunan? Laking kita ta saan mo manen amadanon ni Angela. Rabi no makasangpal. Adang amin nastrekan na sa bali a pagtrabahuan. Kanayon ka di nga overtime, ama? Ay, no, dado malaang. Pasaray, sumurot ka na o kadagiti barkada na ngagpaspasyar. Ay, madanagan ak nga raw. Amang ano maisagmak. Ama nga mabalin niyo akasarita. Katibagayo akayat kumot ang makasarita. Padasat to akasarita. Ungayang. Atoy. Ikan kayo ti kwarta, ama. Para kada kayo kini Angela. Ay, mabainak la kuma amang awad. Angam gapaw ta para kini Angela daytawi. Ay, alaag. Nujak to pa lang madanon inton sumarunong nga umayak. Nunasgan nga umyanak dito balayo. Umyanak. Nay, narabian ka manan asimang palt apawg. Gan, apay akas tatilangam. Nabartek ka kaday. Angela, apay nagbartek ka. Talaga ka di akayat nakapapasan? Ay, Awan ti bibiyang nyo kanyat. Uri, apas ngayak abalasa nga kas kada kayo. saan apawg? Di mo dadailan ti biyag mo. Kailala am ti masakbayam. Apay nga ron tayo to'y ababaeng lolo. Nagpas ngay abalasang kat ipatawat na ti anak na. Nagmayat magtibiyag na. Apo, Kawanan na kumahanak. Sige, aramidam ti amin apan ang pasakit kanya.
Ngam saan nak kumamot abalsan babaan ti panang dadaal mo iti biag mo. Kaputa pa katayak lakit di dayta. Nagimas na gito'y linutom. Gamsak matla ti mangmangan. Anya ka di ti pampanunutom. Pasaray, taljapam ti cellphone mo. Anak ka di so iti abay ti pinggan mo. Mami, Tumtum remanen dagiti luam rona. At data iti sangwanan ti panganan. ar-ara pa apat nga awagan nak ni Angela. No pa'y amok ang masakit anak laan. Pasensya kay na kuman. Uray di agdandan na kami pailaan ka ni Melandro. Da kayo ti ad-ada pang ibagbaga kadagiti parikot ko. Kumusta gaya mo ti asawa? Anya ti damag kan kuha na? Agpapapas iti nagdutuma ang babae. Kat ni mo't Angela. Madana ka nak unay. Kaya't nakapapasan babaan ti panang dadaal na itibiyag na. Masansan ang mabartet ka nung asumangpat. Saanan ang nasaya at dayta ang nasumok na? Saan ka di abagbagaan ni Mang Paeng? Nagsarita kami manan kan ama Paeng edi kalman. Mas naaya na nagis-istorya. Nabartet ka naman niya, Angela. No adda nobya na. Amangan no may lawaan. Dayta unay ti kabutbutin ko ang mapasamak, mami. Tangay saan kamatla ang makapangan. Hintay jay salas ngagsarsarita. Mabit lang, mami. Ha? Ni Milando ti mo awak. Hello? Saan na si ka ni Milandro? Ayan ni Milandro. Anya? Nabangko? Anyang ospital ti ayan na. Madanaga naklauna yan kadagiti aramidam apawag. Namin anaon a kinasarita ka. Apay mutan akastoy tinagtong palam. Kaya't mo kaday amataya kaon. Saan nyo ko mga ibagatay Lolo Paeng? Malidaya naklaunay kadagiti aramidam. Jak pa yan makapangpangan. Itinaminsan. Dandani ak na dung party track. Apay niya talaga nga ibagayo dayta Lolo. Sumarding kayo nga minan. Saan ko man amasapol nga trabaho ak. Tadakkel tinaurnong ko kadagitit itad ni Mamangmaw. Di mo kayat nga awatan. Kagurak amang tinaganday jay abapae Lolo. Apog. Aging gaakaano apagtorayong tiguram. Denggenag. Gapo iti pan nakaburibor ko launay kadagitar arami idaw. Ay, dandani akon maisagmak. Lolo, makonsensya ak. Pakawanan na. Diyak kaya't asyak ti makagapo iti pan nakaisagmakyo. Ay, kaya't ko nga agkari ka kanyak apog. Agbaliw kan. Likli ka mo ti makibarkada. Kinsaan kan nga uminom iti nasangar. Kaya't kula papasan tinak Lolo. Ay, Nganggapo ka na kayo. Agkariak. Makaraimat lahangan ni Melandro. Makita naglakit di dito eh. Kit-kitaan na kon. Agyaman nak. Hindi pa nang sarungkar mo kanyak dito ospital. Pasaray umay kakitahan dito eh. Kaputa na ka-duty ak. Pagrabang kas may saners dito eh. Saanan akas asawa? Saanan? Si kamat lang tinang laksid kanyak nga asawam. Kaputa jak may paay di pakaragsakan.
kang runaan ti jak pa na kay paaikan ka, iti anak asap sa pulem. Jak maklon, amay sa kabawag. Ada ito itigapuna. Anak ibinag ko nga ka. Tantaniak na tayo. Pimpik sana mo itang tinagtudaw. Naimbagta nakadanon akong ditoy. At nakaparada akot say. Masaan sabat at ilugan ni Rona dayta. Magpaeg! Nabasa ka yun! May kamakipayong kayo kanyak. Ay, kwa, Carmela. Ay, nalpas matlaangan na natudwa na kaon. Ang digo sa klaangan, inton madamdama. Ay, da kayo maante nakapasyar. Maasya na klaon ay kinirona. So nga, ingkadang ko ti imay. Ay, sumrag kayo. Uray, nakapayong kayo. Ay, mabasa kayo umitlata. Nakapigpig sa titudo. Bagyon sa amot ay tuyan. Tanda kabuyog ng hangin. Sumrag ako ni ti kwarto mi kinirona. Kitni, napigsat ti amaris na ti beranda. Manipod limuhara kiti ospital. Nagsubli ka nagyan di balay mi. Nakalidliday titong kalaglabas sa kanita. Aglalong makalagipak. Ngay di kaano man katyak tumaddaan iti anak. Nagdakkel ng bagik ti panagpapawik. Kadagiti na aramid ko. Ay, maday ti panakatudaw. Kita'y malang... Malamin. Nangato ti gorigor ko. Aglalo. Saan asumarta ang tinapig sa atudaw. Napasa ti ulaw. Agtagtagtag iti batok ya, Lolo. Ure iti kwartok. Mabasaak. Angela, apo, tulungan nakabumangaw na. Lolo, tigirgar kayo. Agkurigor kayo. Nay, natupakan sa amatan. Manggaray to'y balay. Matay tan sa amatan at dinaoras, apo. Kasamtay, Lolo. Napigsat ti tudo ka nangin. Sarapin. Kasano maka... Kindaw tayo iti tulong iti karuba, Lolo. Naimbag ta nagbawon ti gorigor yung ama pa eh. Naduktalan ti doktor at dagayam naman niyayo. Gagapo nga ta iti panakabaybay at ilingat ko. No kasta nga agoy kak. No anyala di tanti tumarag. Mabali na mabayag kayo dito ospital. Naimbag lakit tinata nagsiran ti klase. Mabantayan na kayo ni Angela. Ay, kasano nga rodan da ito, Rona. Pangalaan may ti pagbayad may dito yung ospital. Ti pa naging bagyo ti panunutan nyo. Masapulan ti kwarta. Napatpatag ti salong at ti tunggal tao. Ayan kayam ni Angela. Ay, nagawid pa ilaan. Awanan ti balayo pagawitan na. Dinuprak ti bagyo. Nakitak ti nakapayaan ti balayo. Napandagan iti natumba pinoon ti mangga. Sa dinon to pa'y nga raw ti pagnaadan may Rona.
Nagrigat lang arudan ti piyag may. Awan pa'y pagawidan may. Namin pinsan matan na nadadal ti palay mi. Inton rumar iti ospital ni Lolo Pain. Pagyanan min to nga rutan. Ada nagsarta nga kotse. Sir Milandro? Angela. Saan ka ngagbutang kanya? Awan ta ka sa panggap ko king ka. Nabagyo ka ti malayo. Namak ang ospital ka numat ni Ama Paing. Agurgurigor ni Lolo Paeng, idi madamat ti bagyo, sir. Saan na kayo abaybayan ni Rona? Napintas tinagatang na abalay. Talo a kwarto na ti abalay. Kwarto ti akin tenga. Sagay sa kayo ti kwarto ki ni Angela, Ama Paeng. Ay, mabainak la makipagnaad kami kini Angela ken karo na. Angam, awan magpagpatarimaan mi ijay balay may. Inton makaturbusak, Lolo. Agbiro kak iti trabaho. Ket agurnungak iti pagpatakder tayo ti balay ta. Napintas ti agbali na kwartom dito Angela. Nairanda a kwarto ti may sa abalasang. Kwarto ti balasang. Asigod nga akin balay iti dayto eh. Agkakwarto kami laangan kini Lolo. Nay, apaw, kasla kata mulaan ti kasarsaritam. Mabalin ka di, Angela. Uray mapilpilitan ka lang, iti pan nakipagyan yung kanyak. Makilimos, sakit iti pamatag mo. Awagan na kumay ti mami. Sige, Mami. Ay, saklaan ti nabati dito'y balay ni Rona, Carmela. Adan sa napananda Angela ken Rona. Nagkuyog da ka di nga gina. Nakipagkita da ka no kini aturday. Nangag ko ti pan nakisarita na itay iti silpon na. Kasla agikat kanon anars iti ospital. Ken iso ka na unti mangimaton iti negosyo anabati day di amana. Plano ni Rona iti. Ano at tan anak da kini Milandro. Ipamaysanan nga asikasuan na ti anak na. Ay, anya lakit dahin tinagtungpalan dagiti agasawa. Agpadadang at abasol da. Nagbindot ni Rona. Inranta ni Milandro. Aminulitan ti kinasagrado ti kasarda. No pa'y pasaray nga agsarita da. Nagdaktal gayam ti negosyo day di Lolo. Nanagsak dagiti empleyado. Anak am mo kanyak nga apo ko dak iti day di Lola. Angela, agyaman ak launay. Para itian niya. Mami, kunam kanyak. Mga asin. Mami. Agyaman ak launay, anak ko. Di mo na muno kasano ti kinaragsak ko. Iti panangaklon mo kada lolo kan lolam. No payawandan. Horay na bayagan nga daday tinagkaisabiyag. Amo ka naragsak na. No bilang makikita na ka. Akadwa kasi marongkar dito itanam da. Ipatandak ko maangsanak iti kinairot ti panangarakop yung kanyak. Sandak ko makonsensyaan. Angela, siyak di makon-konsensya. No sa anak ko man nagbalin at akrot. No sa anak ko man nagbutang alaksidin dakdadadi kan mami iti panaganak ko abalasang. Saan ka ko mga impadawat nga anak ko? Ustunan. Jakong kayat alagipin pa'y dayta. Or-oraya ka mapakawan na, Angela. Or-oraya ka maklon nakton nga inam. Makaanayan kanyak.
Nulimusan nak ita. Iti pamateg. Ala, ket dituyen ti pagpatinggaan iti drama a may panggap ken aya. Sabay kumata nasagid kayo dagiti paspasamak ken adal napidot yo nga adal wenno inspirasyon. No magustuhan nyo iti drama tayo, di ako maliblipatan nga i-like dito nga video ken ag-subscribe tamit din tapno mangigam tumanen tayo sa marunungan kami patangatang agyaman na pagayam.